Bore da? Bore da. Croeso i'r Gwasanaeth Gymraeg o Capel Salem. Dyn ni wedi bod yn dweud am amser maith erbyn hyn taw y bobl yw'r eglwys, nid yr adeilad. Wel, nawr, dyn ni'n gweld pa mor wir ydy hyn. Mae adeilad y capel ar gau, ond mae'r eglwys yn lled agored. Yn cwrdd ar y we. Ni yw'r eglwys, a dyn ni'n cwrdd y bore yma i addoli ein harglwydd Iesu Grist gyda'n gilydd. Felly, gweddiwn. Yr arglwydd yw ein bugail, ni bydd isa arnom. Gwna i ni orwedd mewn porfeydd breision, tywys ni gerllaw dyfrwydd tawel. Dewch, addolon yr arglwydd y Diw Sanctaidd, a boed yn hyneidiau gael eu hadfywio. Iesu, ein bugail, yr un sanctaidd ac yn einiog. Wrth i ni ddod at ein gilydd yma heddiw, agor ein llygaid i'th weld di, a'n calonau fel y gallwn dyfu mewn ffydd. Wrth i ni ddod o flaen dy orsedd, symud ein dallineb i ffwrdd arglwydd. Agor ein llygaid, fel y gallwn dy weld di mewn gwirionedd. Ein bugail, ein cysurwr, ein gwaredwr. Amen. Un diwrnod, roedd Iesu'n mynd heibio, a gwelodd ddyn oedd wedi bod yn ddall ers iddo gael ei eni. Gofynnodd y disgyblion iddo, Rabi, pwy wnaeth bechu i achosi'r dyn yma gael ei eni'n ddall? Fe ei hun neu ei rieni? Ddim ei bechod na phechod ei rieni sy'n gyfrifol, meddai Iesu. Digwyddodd mwyn i allu Duw gael ei arddangos yn ei fywyd. Tra mae hi dal yn olau dydd, rhaid i ni wneud gwaith yr un sydd wedi fy anfon ni. Mae'r nos yn dod pan fydd neb yn gallu gweithio. Tra dwi yn y byd, fi ydy goleuni'r byd. Ar ôl dweud hyn, poerodd ar lawr ac wneud mwd allan o'r poeren, ac wedyn rwbio ar lygaid y dyn dall. Yna meddai wrtho, dod i ymolchi bod Siloam, enw sy'n golygu anfonwyd. Felly, aeth y dyn i ymolchi, a phan ddaeth yn ôl, roedd yn gallu gweld. Dyma'i gymdogion, a phawb yn ei nabod fel y dyn oedd yn cardota'n gofyn, ond nid hwn yw'r dyn oedd yn arfer cardota. Roedd rhai yn dweud ie ac eraill yn dweud nage, mae'n debyg iawn iddo. A dyma'r dyn ei hun yn dweud ie, fi yw e. Ond, sut wyt ti'n gallu gweld, meddan nhw? Dyma'r dyn maen nhw'n ei alw'n Iesu yn gwneud mwd meddai ac yn ei rwbio ar y llygaid. Yna, dywedodd wrtha i am fynd i Siloam i ymolchi, a dyna wnes i. Ar ôl i mi ymolchi, ro'n i'n gallu gweld. Ble mae e, meddan nhw? O'n i ddim, meddai. Dyma nhw'n mynd ar dyn oedd wedi bod yn ddall at y Phariseaid. Roedd hi'n ddydd Saboth Iddewig pan oedd Iesu wedi gwneud y mwd i iachau'r dyn. Felly, dyma'r Phariseaid hefyd yn dechrau holi'r dyn sut oedd yn gallu gweld. Atebodd y dyn, rhoddodd fwd ar fy llygaid. Es i ymolchi, a dwi'n gweld. Meddai rhai o'r Phariseaid, alle ddim bod yn negesydd Duw am ei fod e ddim yn cadw'r rheolau'r Saboth. Ond, roedd eraill yn dweud, sut mae rhywun sy'n bechadu'r cyffredin yn gallu gwneud y fath arwyddion gwirthiol?
Felly, roedden nhw'n anghytuno gyda'i gilydd. Yn y diwedd, dyma nhw'n troi at y dyn dall eto. Be sydd gan ti ddweud amdano? Dylygau di agorodd e. Atebodd y dyn, mae'n rhaid ei fod yn broffwyd. Ond, roedd yr arweinwyr Iddewig yn gwrthod credu ei fod wedi bod yn ddall nes i'w rieni ddod yno. A eich mab chi ydy hwn, medden nhw. Gafodd ei eni'n ddall, ac os felly, sut mae'n gallu gweld nawr? Ein mab ni ydy e, atebodd y rhieni, ond dyn ni'n gwybod ei fod e wedi cael ei eni'n ddall. Ond does gan ni ddim syniad sut mae'n gallu gweld bellach na phwy mae'n iddo allu gweld. Dyfynnwch iddo fe. Mae'n ddigon hen gael siarad dros ei hunan. Y rheswm pam roedd ei rieni'n ymateb fel hyn oedd am ei bod arnyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig. Roedd yr awdurdodau Iddewig wedi cytuno byddai unrhyw un fyddai'n cyffesu mae Iesu oedd y Meseia yn cael ei ddiarddel o'r synagog. Felly, dyna pam dywedodd y rhieni. Mae'n ddigon hen, dyfynnwch iddo fe. Dyma nhw'n galw'r dyn oedd wedi bod yn ddall o'i blaenau am yr ail waith, a medden nhw wrtho. Dywed y gwir o flaen Duw, dyn ni'n gwybod fod y dyn wnaeth o iachau dyn bechadur. Atebodd e, o'n i ddim os yw am bechadur a'i peidio, ond dwi'n hollol sicr o un peth, ro'n i'n ddall a bellach dwi'n gweld. Dyma nhw'n gofyn iddo eto, beth yn union wnaeth e, sut agorodd e dylygaid di? Atebodd y dyn, dwi wedi dweud unwaith, ydych chi ddim wedi gwrando. Pam ydych chi eisiau mynd trwy'r un peth eto? Ydych chi eisiau bod yn ddilynwyr iddo? Yna, dyma nhw'n rhoi pryd o dafod iddo. Ti sy'n ddilynwyr i'r boi, disgyblion Moses ydyn ni. Dyn ni'n gwybod fod Duw wedi siarad am Moses, ond wyddwn ni ddim byd am hwn, ddim hyd yn oed o ble mae'n dod. Wel, mae hynny'n anhygoel, medda'r dyn. Rhoddodd y dyn fy ngolwg i mi, a dych chi ddim yn gwybod o ble mae'n dod. Dyn ni'n gwybod fod Duw ddim yn rando ar bechaduriaid, ond ar y bobl ddiwiol hynny sy'n gwneud beth mae eisiau. Does neb erioed wedi clywed am rywun yn agor llygaid person gafodd ei eni'n ddall, ond i bai fod y dyn wedi dod wrth Dduw allai ddim wneud dim byd. Wyt ti'n ceisio rhoi darlith i ni, medden nhw, ces di dy eni mewn pechod a dim byd arall, a dyma nhw'n ei ddiarddel. Clywodd Iesu ei bod nhw wedi diarddel y dyn, ac ar ôl dod o hyd iddo, dyfynodd iddo, wyt ti'n credu y mab y dyn? Pwy ydy hwnnw, syr, meddai'r dyn? Dywed wrthai, mwyn i mi medru gredu ynddo. Dywedodd Iesu wrtho, rwy ti wedi ei weld. Fi sy'n siarad â ti yw e. Yna dywedodd y dyn arglwydd dwi'n credu, a phlygio ei flaen o addoli. Dywedodd Iesu, mae'r ffaith fy mod i wedi dod i'r byd yn arwain i ddarn. Mae'r rhai sy'n ddall yn cael gweld, a'r rhai sy'n gweld yn cael ei dallu. Roedd rhai o'r Phariseaid yno pan ddywedodd hyn, a medden nhw beth, ti ni ddim yn ddall ydyn ni? Atebodd Iesu, petaich chi'n ddall, fyddech chi ddim yn euog o bechu, ond am eich bod yn honni eich bod yn gweld, dych chi'n euog ac yn aros felly. Dros y wlad, mae prifysgolion ar gau. Mae'n mab ni wedi dod adre o'i brifysgol yn Lloegr, ac yn Caerdydd mae mwyafrif y myfyrwyr wedi mynd adre hefyd. Ond dydy hyn ddim y tro cyntaf prifysgolion cae fel hynny. Yn yr ail ganrif ar 15, roedd rhaid i prifysgol Caergrawnt gau oherwydd y pla. Aeth y myfyrwyr i gyd adre, ac aeth un ohonynt yn ôl i'w gartref yn Woolsthorpe. Isaac Newton oedd ei enw e. Yna, yn bell o bwysau'r prifysgol, eisteddodd Isaac Newton yn gardd ei de, a gafodd e y syniad o ddisgyrchiant, gravity, ei esbonio pam mae afal yn disgyn i'r ddaear o'r goeden. Dyn ni'n sôn am light bulb moments, a munud yna pan fod rhyw syniad glir yn dod atom, pan dyn ni'n deall rhywbeth am y tro cyntaf, pan dyn ni'n gweld yn glir. Ac mae'r tywyllwch o'n cwmpas ni yn troi i oleuni. Ac yn ein stori ni heddiw o Efengil Ioan, cafodd y dyn yna light bulb moment go iawn. Ers ei eni, nad oedd e'n gallu gweld dim byd. A nawr, yn sydyn, mae'n gweld. Jyst dychmygwch am funud yr emosiynau a'r teimladau a byddai fe wedi profi.
Pan oedd un o'n meibion ni yn fach, roedd e'n fyddar. Ond ar ôl llawdriniaeth syml, daeth ei glw yn ôl. A dwi'n cofio gadael yr ysbyty gydag ef, a rhannu ei lawenydd, pan glawodd e'r adar canu am y tro cynta yn ei fywyd e. Ond dychmygwch gallu gweld am y tro cynta. Ond mae problem gyda'r dyn. Mae'r wyrth hon yn un mor fawr nad ydy'r bobl o'i gwmpas yn gallu delio gyda hi. Bas ydi wedi meddwl a bas ar bobl grefyddol ar y pryd wedi dallu'r peth, ond dydyn nhw ddim. Dydy'r wyrth hon ddim yn ffitio i mewn ei ffordd o weld y byd. Bas ydi wedi meddwl a basai cymdogion y dyn wedi dallu gyda fe. Ond dydyn nhw ddim yn gallu credu'r peth chwaith. Adnod 8. Ond nid hwn ydy'r dyn oedd yn arfer cardota. Roedd rhai yn dweud ie, ac eraill yn dweud nag mae'n debyg iawn iddo. Ond dyma'r dyn ei hun yn dweud ie, fi ydy e. Ond sut wyt ti'n gallu gweld, medden nhw. Y dyn maen nhw'n ei alw yn Iesu, wnaeth fwd a'i rwbio ar fy llygaid, meddai. Yna, dywedodd wrtho i am fynd i sylw am i ymolchi, a dyna wnes i. Ar ôl i mi ymolchi, roeddwn i'n gallu gweld. Ar hyn o bryd, mae'r coronavirus yma wedi troi ein byd wyneb i waered. Dydy'r pethau sy'n digwydd ddim yn ffitio i mewn ein ffordd o weld a deall y byd. Ysgolion ar gau, siopau heb fwyd, geiriau fel hunan ynasu a lockdown yn dod yn rhan o'n gerfa dyddiol. Fel y disgyblion yn y stori sydd eisiau gwybod pam oedd y dyn wedi cael ei eni yn dall, dyn ni'n ceisio am resymau. Ond mae'n stori ni yn ein hatgoffa. Hyd yn oed yn hywyllwch y dioddefaint, mae cariad ac iachau'r Duw ar waith yn dod â goleuni yn byd tywyll ni. Yn y stori o Efengel Ioan, dydy'r bobl grefyddol ddim yn gallu derbyn y byddai Duw yn gwneud peth mor fawr a mor annisgoel ag iachau dyn clawd dall. Ond tasen nhw wedi edrych yn ofalus, basen nhw wedi gweld llawer mwy nag iachad corfforol. Yn y stori mae Iesu yn poeri ar lawr, a gwneud mwd allan o'r poerin, a wedyn ei rwbio ar lygaid y dyn dall i'w iachau. Ac mae hwn yn ein hatgoffa o stori arall, stori reit ar ddechrau'r Beibl, ble mae Duw yn cymryd pridd a siapio dyn ohono, a chwethu i'w ffrwynau yr anadl sy'n rhoi bywyd. Ac mae'r dyn yn dod yn berson byw. Mae Iesu yn rhoi llawer mwy na golwg i'r dyn dall. Mae rhoi iddo fe bywyd hollol newydd, cyfle newydd i ddechrau o'r dechrau. Ac wedyn, mae Iesu'n anfon y dyn i ymolchi yn y pwll. Ac yma dyn ni'n clywed atseiniau stori arall eto, stori bedydd Iesu. Mewn gwirionedd, mae Iesu'n anfon y dyn i gael ei fedyddio. I ymolchi yn y dŵr sy'n cynrychioli bod popeth sy'n ddrwg yn ei fywyd wedi cael ei lanhau a chymryd ymaith gan Iesu. Pam, tybed, ydy'r bobl o gwmpas y dyn mor anfodlon i dderbyn bod y dyn wedi cael ei iachau? Dwi'n meddwl ein bod ni wastad yn ofni pethau newydd. Pethau nad ydyn nhw'n ffitio i mewn ein ffordd o weld a deall y byd. Ac wrth gwrs, gyda'r coronavirus, mae llawer i'w ofni. Dydy neb eisiau mynd yn sâl neu weld pobl eraill yn dioddef. Ond os dyn ni'n edrych yn ofalus, dyn ni'n gallu gweld bod y Duw sy'n iachau, y Duw sy'n rhoi bywyd a cyfle newydd, wastad gyda ni.
Dwi wedi bod yn gweld cariad Duw ar waith yr wythnos hon, troi'r bobl sydd wedi dod i helpu dosbarthu bwyd i'r rhai sy'n gaeth i'w cartrefu. Mae'r wasg lleol yn llawn straeon o garedigrwydd a haelioni. Yn yr ail ganrif ar 15, pan oedd rhaid i Brifysgol Caergrawnt gau, darganfu Isaac Newton ddisgyrchiant. Pwy a oer beth allai digwydd y tro yma? Pa gyfleoedd newydd yn gallu dod o'r llanast? O'r saib gorfodol y mae rhaid i bob un ohonom gymryd o'n ffordd arferol o fyw. Ond mae un peth yn sicr. Bydd y Duw a daeth i'r ddaiar yn Iesu Grist i iachau a rhoi gobaith i ni gyda ni, trwy popeth, bob cam o'r ffordd. Ac efallai, fel y dyn yn y stori, mae'r argyfwng yma yn ein canu cyfle am ddechreuad newydd. I ddisodli ofn gan obaith, tywyllwch gan goleuni. Ydych chi'n dyheu am fywyd newydd, dechreuad newydd y bore yma? Ydych chi'n edrych am oleuni yn y tywyllwch? Os ydych, cymerwch funud nawr i siarad â Duw amdani yn y tawelwch. Gweddiwn. Diolch i ti arglwydd am y rhoddion da a roddais di ni. Molwn di am dy fod wedi paratoi gledd ar ein cyfer. Roedd wedi ein hyneinio ag olew ac mae ein cwpan yn llawn. Diolch i ti fod dy ddaioni a thrigaredd yn ein dilyn bob dydd o'n bywydau ac y cawn fyw yn dy dydd di weddill ein dyddiau. Rhwng ddiolch am awl i ti, nad oed yn troi cefn arnom, pan fyddwn wedi crwydro i ffwrdd, neu pan fyddwn yn dall i bobeth o'n cwmpas. Ond dy fod yn hytrach yn dod i chwilio amdanom, a chael hyd i ni. Diolch i ti arglwydd. Cyffeswn. Dduw graslon, maddau i ni y dallineb sy'n ein chrwystro, rhag gweld y gora ym hawb. Gan gymryd mae ni sydd bob amser yn iawn, ac felly bod pawb arall yn anghywir. Maddau y dallineb sydd weithiau'n gwneud i ni feddwl bod rhai pobl yn israddol, neu yw wneud i ni wrthod cymryd sylw o'i barn oherwydd ei hanabledd neu statws. Maddau i ni am fod yn dall i dlodi rhagfarn ac anghyfiawnder. Maddau i ni am fod mor dall fel ein bod yn gweld pobl fel neb. Maddau i ni arglwydd ac agor ein llygaid i ryfeddod y ffosibiliadau, i berthynas rhwng pobl ac i gymunedau. Olain i'r byd, gweddiwn dros y rhai sy'n dioddef rhagfarn yn ei herbyn, oherwydd un rhyw fath o anabledd, corfforol, emosiynol, cymdeithasol neu feddyliol. Helpa ni gydnabod ein rhagfarnau a thrin pawb yn gyfartal. Agor ein llygaid fel y gallwn weld. Gweddiwn dros bawb sy'n gweithio i sicrhau cymdeithas deg a chyfiawn. Yn enwedig ein key workers ni, fel y meddygon a'r nyrsys. Agor ein llygaid fel y gallwn weld. Gweddiwn dros bawb sy'n cerdded yn y tywyllwch, heb oleuni, a dim ond ychydig o obaith. Yn enwedig y rhai sy'n dioddef yn y cyfnod anodd yma. Bwyd iddynt wybod am y llawenydd a ddaw oddi wrth i ti yn unig. Agor ein llygaid fel y gallwn weld. Iaha y rhai sy'n galaru
ac yn dioddef colled a thristwch. Y rhai sy'n unig ac wedi ei gwrthod gan deulu a ffrindiau. Y rhai sy'n cael ei gwrthod yn ein cymdeithas. Arglwydd, dangos i ni sut i fod yn gafrwng dy iachau'r, agor ein llygaid fel y gallwn weld. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy dernas, gyneler dy wythlys, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barabeinyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth either gwared ni rhag drwg. Canis aiddodd ti yw'r dernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.